Bia kä mal kä Nuɛr Online kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, lɛr ɛn bia liŋ ɛ lɛr mi bɛc bɛc mi go̱r ɣöö dee liɛŋ dee jɛ ka̱n thi̱n ɛn i̱ diaal kɔn te rɛy wec kä Gambɛla kɛ Ethiopia. Ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t mi kɛn lɛr ɛmɛ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok naath bi go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruanydi kɔ̱kiɛn kɔn ba nöŋ yɛ kɛ thok nɛy ti naath bi̱i̱n kɛ cua liŋ ɛ lɔr. Lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lar ɛ Nuɛr tin te kä kɛm lɛr ce̱tkɛ mɛn Pinyudo, Jiwa kɛnɛ Ŋuɛny Yiël, larɛ kɛ lɛr ɛmɛ. Wänä kɛnɛ diaal te rɛy wec kä Gambɛla, jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ca ruac lat ɛn ɣöö ci thurbil mi di̱i̱t mi ci jiɛn rɛy wec kä Dima wä rɛy wec kä Jiöör kiɛ kä Pinyudo, kɛ ɣöö bɛ Nuɛr tin te rɛy kɛmä wä näk piny ɛn wi̱ni. Ca ruac ɛmɔ lat kä midiani tin nhɔk ɣöö dee Nuɛri tekɛ tëk mi gɔaa. Jiwa kiɛ mi cɔal kɛ Tɛpɛrɛ, kɛ kɛm Tharpam ce̱tkɛ Ŋuɛny Yiël gua̱thɛ dan thiee ka Bol. Ca lat ɣöö dee wi̱diɛn te cuŋä, ni mɔ mi ca lat. Ni diaal tin te kä Gambɛla, kɛ Ber Ber Sɛp, ci ri mɛn Ber Ber Sɛp. Ca yɛ la ruac ɛmɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ber yɛ mak yɛn i̱ ti kɔn te kä Ber Ber Sɛp. Kɛn ber tin ca nööŋ kä wi̱i̱ bär da̱ŋ diɔ̱k Dima, Jiöör kɛ Poŋcala. Kɛn wi̱i̱ ɛ tɔ̱, cikɛ dicni kiɛn ti ŋuan ci kɛn kɛ jak rɛy wec kä Gambɛla. Ca lat ɣöö kɛn naath tëë na̱k kɛ Nuɛri pan kä jɛ kä Ber Ber Sɛp, gua̱th mi mɔ ca piŋ mi di̱i̱t, ca jɛ näk. Cäŋ ni mëë ci dec Ethiopia, Yadik mëë cɛ Nuɛri cɛ kɛ näk bä. Gua̱th thiekɛ jap jap ca lat ɣöö cikɛ kɛn ɛ tɔ̱ näk naath ɔni. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee yɛn kɛp ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ben ɛn gua̱thdan ɛn ti yɛn thi̱n yɛn Nuɛri. Ɛn kum Ethiopia ca jak ɣöö ba tëë thiäk kɛ gua̱th ɛn ci bɛr ma yɔ̱t niɛkɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk dɔ̱ŋ dee kumɛ buny ɛ ma̱t kɛ bɛr kiɛ dee kɛ yɛ yuan mac bä lapɛ tuŋdun ɛ catdɛ. Cua jɛ go̱o̱r ɣöö tɔ̱ bia rom kä jɛ. Lapɛ go̱o̱r ni ɣöö gua̱thdan ɛn go̱o̱r ɛn dee yɛ nɛɛkun gaŋ bia nɛɛkun gaŋ. Kɛn bɛr cikɛ thɔr biɛri 19 jak rɛy wec kä Gambɛla kɛ dicnikiɛn ti ci kɛn kɛ rialikä militianikiɛn. Duŋni ɣöö thilɛ ŋu bi Kuoth Nuɛri yɛ gaŋ. Mi wä kɛn tok, thil ram bi leny kä kɛ. Kä ba jɛ däk, ba jɛ däk dan ba däkä. Lar jɛ ruac ɛmɛ kiɛ lar nɛ kɔn diaal tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia lar kɛ lär rɛy wec kä Gambɛla ni ɣöö nɛy ti ce̱tkɛ ti ti ka thi̱n. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ kɔn moc kɛ riɛk, duŋni ɣöö thil ŋu. Cäŋ ni mɛn moc kɛ kɔn kɛ bo̱ŋ rɛc bä, kum Ethiopia bi Kuothdan ɛn dan ci kɔn cak bi kɔn gaŋ. Lɛr ɛmɛ lɛr mɔ dee wä kɛ yɛn diaal. Cikɛ mɛ ŋäc kɔn ɣöö tɔ̱ ca piŋ mi di̱i̱t ca jɛ näk gua̱thdan ɛ bɛr, kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn ji̱ Ethiopia kiɛ dec Ethiopia. Kɛn jɛ go̱r ɣöö tɔ̱ bɛ riɛk ɛmɛ bɛ jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dee jɛ rialikä jɛ kɛ ɣöö thilɛ security mi kɛn ŋun. Ni guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kum Ethiopia dɛr security dee ja̱ŋ wun kɛ wäär. Dɛr ti gua̱thdan kɛ ɣöö ca ŋäc ni la kä naath ɛmɛ kä Ber Ber Sɛp ba päl. Ɛn tɛm mi cɛ tuɔɔk ɣöö ci Nuɛri ɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca näk, kä ba security ba jɛ lɛ bi la̱th lät ɣöö ram mi ja̱l kɛ thiaŋ, ba jɛ näk ɛ kumɛ nɔmɔ, dee kɔn guic bä ɣöö tɔ̱ ca cɛ tem mi ca mat thi̱n. Duŋni ɣöö thilɛ ŋu ala nɛy ti kɔn ti la kua̱r ala yɛn mi kɛ yɛn tekɛ kuäärɔ. Ala yɛn mi lät yɛn ala yɛn a lät, cikɛ mi lät kɛn ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn tin ti wi̱i̱ kɔam ala bɛr. Go̱o̱r jɛ ɣöö yɛn bia run la̱r lär mi gɔaa kɛ kui̱ kä ɣöö bia tëkdun bia jɛ gaŋ. La self defense kiɛ gaŋ nath kɛ rɔ̱diɛn ca jɛ lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ, kɛl kä human right tin kɔn go̱o̱rkɛ. Bi raar rɔ defense a jɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn ti ci ruac mɛ liŋ bia jɛ go̱o̱r bia jɛ la̱t nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Ɛn gua̱th ti thi̱n ɔ ji̱ Nuäär, bi la̱t Nuääri kɔ̱kiɛn te rɛy wec kä Ethiopia. Ɛn ɣöö kɛ gaŋ rɔ̱diɛn. Ci mëë ci kɔn ŋa̱c ɣöö ca nɛ kɔn cakɛ ma̱k kä Ber Ber Sɛp, ci pek mi di̱i̱t cɛ tɛth niɛn. Ɛn tɛm cɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ dɛr lɛ tuɔɔk nyɔk. Kä mi wëë tuɔɔk, jɛn ɣöö thilɛ mi bal päl mi dɔ̱diɛn kɛ gua̱ni tëk ci gua̱ni lia̱a̱. Yɛn Nuäär diaal kɔn liŋ kɛ ruac ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mi bi go̱r jɛn bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö bi ruacni kɔn lät kɔn kɛ bikɛ wä rɛy wa. Kɛ ba kulɛ liŋ ɛnɛ kɔn la Nuääri. Target dan ɣöö to Nuäär a tëk, jɛn dan go̱r kɔn, ci kɔn go̱r lia̱a̱. Nuäär a tëk, kä Nuäär a luɔ̱thkɛ. Nɔmɔ jɛn lɛr dan di jɛn liŋ. Yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy kɛmni ti la Nuääri bia go̱r ɣöö bia nɛ kɔn bia gaŋ gaat dɔ̱ŋ, kiɛn i̱ diaal kɔn tin car luäŋ kɛ dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ ko̱ dee rɛy tɛɛr. Bia kɛ gaŋ kɛ mi wä nhiam, Wee wä nhiam nɔnɔ ca rɔɔdan kɛp kɛɛl kɔn diaal kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ Nuäärɛ. A jɛ lɛ dan di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th in ban lɛ ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bia tɛm mal.